Kristu nia pás, Kristu nia grasa hamutuk ho ita. Iha momentu ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia kona-ba buat tolu ou prioridades ne'ebé tolu ne'ebé ema hotu presiza. Iha Mateus kapítulu 6, versíkulu 33, Maromak nia liafuan dehan: Buka primeiru reinu lalehan ninian no ninia justisa. No buat hotu ne'ebé ita presiza, Na'i Maromak sei fó. Entaun, Na'i Maromak nia liafuan ne'e klaru ba ita, ba ema hotu-hotu katak prioridades ne'ebé importante ba ita-nia moris primeiru maka buka primeiru reinu lalehan ninian. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak ita keta preokupa hodi iha sasán barak. Ita keta preokupa hodi iha rikusoin barak. Buka primeiru, hakbesik an primeiru, buka primeiru Na'i Maromak. Maromak hatene, no Maromak koñese saida mak ita presiza. Maibé Na'i Maromak nia liafuan ba ita iha momentu ida-ne'e maka buka primeiru reinu lalehan ninian. Depois tuirmai, Na'i Maromak nia liafuan dehan katak buka sai justu. Buka justisa. Buka halo hanesan hatudu ezemplu ne'ebé di'ak. Buka hatudu hahalok ne'ebé di'ak. Buka hatudu ba iha li'ur katak ita Maromak nia oan. Ema iha li'ur sei hatene katak ita nu'udar Maromak nia oan, liuhusi ita-nia hahalok, liuhusi ita-nia komportamentu. Entaun, buka sai justu, buka sai justu ho ita-nia hahalok, buka sai justu iha ita-nia business, iha saida de'it, buka sai justu. Depois, ida ikus liu, Bíblia dehan, buat ne'ebé, ou buat hotu ne'ebé ita presiza, Na'i Maromak sei fó. Uau! Ida-ne'e promesa ida ne'ebé ke furak tebetebes. Tanba Maromak hatene no rekoñese katak ita presiza buat barak, no ita hakarak buat barak. Na'i Maromak sei fó, maibé Maromak hakarak primeiru maka ita buka reinu lalehan ninian, buka sai justu, no buat ne'ebé ita presiza, Na'i Maromak sei fó. Ha'u la hatene ó-nia moris, ha'u la koñese ó-nia moris, ha'u la hatene saida mak ita presiza. Maibé buat ida ha'u hatene, maka Na'i Maromak nia fó. Nia fó wainhira ita iha prioridade iha ita-nia moris. Nia fó wainhira ita buka nia. Nia fó wainhira ita hatudu hahalok, komportamentu ne'ebé di'ak. Nia fó wainhira ita husu ba nia. Husu ba, Bíblia dehan, i nia sei fó. Entaun, ha'u hakarak só ulang fali hodi dehan. Prioridades ne'ebé tolu importante iha ita-nia moris mak, primeiru Maromak, depois hatudu hahalok, komportamentu ba komunidade, ba sosiedade. No Maromak sei fó buat ne'ebé ita presiza. Maromak fó bensaun.